Tere! Kas mind on kuulda? Väga tore! Nõrgalt! Ma räägin siis kõvemini. Seal on mina. See on tehtud mõni aasta tagasi novembris. Ja minu meelest on see pilt tänasele päevale väga kohane, sest et ausalt öeldes selles kuivas ülikonnas oleks täna soojem olla. Aga no mis teha? Helene rääkis ära esimese slaidi sisu, et tõepoolest, et merearheoloogia on mu eriala, ma õppisin seda Taanis magistritasemel ja nüüd siis olen maandunud siia Eesti meremuuseumisse ja teen sellel alal teadust ja välitöid. Ja kui minult küsiti teemat, siis teemaks sai kiirelt sõnastatud see, et kas arheoloogia on kõige loodusteaduslikum humanitaarteadus. Ma põhimõtteliselt võin vastuse ära öelda, et mina usun, et on küll. Sellepärast, et ma ei tea, see on natukene nagu selline huvitav asi, et arheoloogiat tavaliselt õpetatakse läbi ajaloo. Et me näeme seda ajaloo kursustega ühes, aga tegelikult arheoloogia vajab loodusteaduslikke fakte selleks, et oma lugu kokku panna ja tavaliselt ainult kirjalikest allikatest ei piisa. Ja täna me teiega üheskoos teeme ühe retke vee alla. Ja sealjuures siis mõtleme loodusteadustest nagu hästi laial skaalal. Kuna ma ise ei ole õpetaja, siis ma ei võtnud endale seda ülesannet, et ma kuidagi jaotaksin oma tööülesanded, et aha, see on geograafia, see on nüüd keemia ja füüsika, et igaüks võib vast nende slaidide pealt siis ära tunda, et mis tema erialaga kõige paremini seostub ja kas seostub. Loomulikult kõik näited tulevad merearheoloogia põhjal. Ega ma teisi näiteid hästi ei oskagi tuua ja ma arvan, et nad on põnevad ka. Ja merearheoloogia kohta ette võib öelda seda, et kõige tuntum asi, muidugi, mida me uurime, on vrakid. Ja täna need näited on ka vrakkide põhjal, aga meid huvitavad ka näiteks veealused, vee alla jäänud sadamakohad, mõned, mis on nüüd maakerkega jäänud maa peale. Et meie selline haare on natukene laiem kui põhja läinud laevad. See on kaart, kus on tähistatud Nargen vraki asukoht. See siis, nagu nimigi ütleb, asub Naissaare kõrval ja see avastati 2015. aastal. Ja usutus kohe väga põnevaks, sellepärast, et sealt on pärit üsna mitmeid esemeid, millest mõnda me ei oska nagu määrata, et mis need on. Ja teisest küljest sellist rikkalikku leiupärandit ühes koos leiab harva. Ja kui nüüd merearheoloog saab sellise teate vrakist, siis tegelikult esimese asjana võikski ta vaadata kaarti ja sealjuures siis merekaarti. Ja no, kaardi vaatamine iseenesest ei pruugi olla teab, mis loodus teaduslik tegevus. Eks ole, et me suudame siit päris hästi tuvastada, et millises sügavuses ta võiks olla. Väga hästi ei näe, ütlen ette 26,5 meetrit. Ja et see pinnas seal on mudane ja liivane ja et läheduses on madalike, kus asub ka teisi laevavrakke, nii et tõenäoliselt põnev piirkond. Nüüd, kus see rohkem võib-olla läheb laiemaks see teema, on siis see, et tavaliselt me ei piirdu mitte kaardi vaatamisega, vaid me üritame sinna kõrvale leida teisi kaardikihte.
Näiteks me võrdleme tänapäevaseid kaardikihte ajalooliste kaartidega, et kas siin võiks olla tegemist sellega, et Naissaar on kunagi väga palju laiem olnud või siis mitte. No, tõenäoliselt ei, aga umbes selliseid asju me vaatame. Ja samuti siis kõrvutame erinevaid kaarte, mille taga on erinevad andmebaasid. Näiteks laevahukkude asupaigad ja ajalooliste tormide asupaigad või siis see sama näiteks toodud maakerge. Et see on siis esimene asi, mida merearheoloog tegema peaks. Ja järgmisena me oleme seda üldist kaarti juba vaadanud, me tahaks minna täpsemaks ja siin tulevad meile appi sonaarid. Sonaar selle eesmärk on olla nagu fotoaparaat, aga siis no, selles mõttes, et ta võiks meile näidata veealust pilti, aga mitte siis, tema tööpõhimõte ei ole siis mitte nagu fotoaparaadil, et ta kasutab valgust, vaid ta kasutab selleks heli. Ja pildil te näete lehviksonaarid, mis siis on sellise hästi laia kiirega ja see tulemus siis sellest samast Nargenwrackist oleks selline. Ja see annab meile juba üksjagu täpsemat infot, et noh, mida me siit praegu välja võime lugeda, on see, et vrakk on üsna hea tervik. Tema ümber ei ole väga palju eristuvaid osi, et tõenäoliselt ta ei ole näiteks pooleks läinud uppumise käigus. Ja saame siis teada ka täpsemad sügavused vrakil, et siis kollased on madalamad kohad ja sinised on sügavamad kohad. Ja sellest edasi võiks siis juba sukelduda. See pilt on umbes samasugune nagu alguses oli, et umbes samasugust varustus siis kasutatakse seal. Ja sukeldumine kui selline on sukelduja isiklik reis loodus seadustesse ja teadusesse. Ehk siis kõige suurem asi, mis sind seal all mõjutab, on rõhk. Ja see on ka üks põhjusi, miks sukelduja ei tohiks kindlasti kunagi vee all hinge kinni hoida. Sellepärast, et kui sa muudad oma siis sügavust seal ja hoiad hinge kinni, siis sinu kopsudele see kindlasti hästi ei mõju, sest rõhu mõjul siis õhkkopsudes ka, kas on väiksema mahuga või suurema mahuga. Ja seda tuleb teada ka siis, kui on huvi näiteks mõningaid esemeid teaduse kasutuseks alt üles tuua, et on olemas sellised õhupalli kujulised tõsteseadmed, kuhu tuleb siis vee all sügavustes õhk sisse lasta ja seal tuleb kindlasti arvestada, et siis seda liiga palju ei pane. Nii et merearheoloog võrreldes maismaal tegutseva arheoloogiga peab kindlasti oluliselt rohkem mõtlema sellele keskkonnale, kus ta tegutseb. Ja kui nüüd kaardi pealt on vaadatud, sonariga on vaadatud, siis mida see sukelduja seal veel teeb? No, tõenäoliselt võtab kaasa foto- või videoaparaadi. Ja võib siis saada näiteks sellise pildi, et see on sellest samast Nargenwrackist väga detailne siis fotomosaiik, leiuplaan. Ja selle väikese punase noolekuse juures seal on siis üks põnevamaid kohti, et seal peal oli üsna palju erinevat keraamikat, millest mõned on nüüd jõudnud meremuuseumi kogudesse ja mõned on seal veel alles. Ja originaalversioonis on see väga hea detailsusega pilt, mis tähendab seda, et kui ma seal niimoodi süvenenult seda vaatan, siis ma tegelikult saan selle põhjal teha otsuseid, et kas mul on põhjust sinna veel minna ja millist kohta ma peaksin rohkem uurima. Sest et see vrakk asub 30 meetri sügavuses, võib-olla ta füüsika
osas pärast kuulete Läänemere läbipaistvusest ka, mis teatavasti ei ole eriti hea, et siis nii palju kui võimalik me teeme seda eeltööd ära pinnal. Ja teine variant siis, mida saab video abil teha või fotode abil teha, on siis 3D rekonstruktsioonid. Nii. Me oleme jõudnud asjani kui selliseni, ehk siis esemete või artefaktideni, mida me uurime. Ja korraks tõin siia ära selle merearheoloogia definitsiooni ka. Lihtsalt sellepärast, et rõhutada seda, et tähtis on asi. Et kui ei ole asju ja esemeid, siis ei ole arheoloogiat ka, siis on ajalugu. Ja asjad siis räägivad meile laias laastus kahte asja. Aeg, siis millal midagi toimus ja sisu, kuidas see toimus või miks või üleüldse siis selline võib-olla täpsem lugu sinna juurde. Ja see sisu pool võib-olla on muutunud olulisemaks alates 1960-ndatest, sellepärast, et siis tekkis võimalus esimest korda analüüsida mingisuguseid suuremaid andmemahte ja teha detailsemaid materjali analüüse. Ja seetõttu need asjad hakkasid kõnelema nagu oma olemuse kaudu, mitte ainult selle kaudu, millised nad välja näevad. Ja ma tooksin nüüd nii aja kui sisu poolt, siis mõlema poolt ühe näite, kuidas siis arheoloogid saavad siis need loodusteaduslikud faktid kätte. Kõigepealt siis aeg. Üks asi, mida me kindlasti üritame teha, eriti kui me räägime puidust vrakkidest, on dendrokronoloogia. Et siin on siis kaks asja. Üks sõna on siis puit ja teine on aja järgnevus. Ja selle mõte on siis see, et me võtame mingisuguse hulga puiduproove ja laseme nad läbi mikroskoobi alt. Lugedes ära aastarõngad, aastarõngast paksused mõõtes ära ja siis me saame võrrelda neid teiste selliste teiste näidetega. Ehk siis on olemas suured andmebaasid, kuhu on samasugust infot juba kantud ja selle tulemusena me siis saame teada, mis ajal see puu elas, ehk siis millal ta võidi langetada ja kus ta võis kasvada. Nii et see annab meile üsna palju infot selle kohta, kust see laev võis tulla. Nargen vrakki kohta, mille näitame enne tõin, ei ole seda veel tehtud. Me tahaks küll, aga me ei ole sinna veel jõudnud, aga see on tehtud Paksus Margareetas asuva kogekohta ja selle dateering on 1296. Et see on siis see aeg, millal see puu võeti maha selleks, et hakata laeva ehitama. No, võib arvata, et seal paar aastat veel läks, võib-olla see puit natukene kuivas, et siis me võime ta paigutada sinna järgneva sajandi algusesse, selle ehitusaja. Ja päritan see siis tänapäeva Poola aladelt, kus olid väga suured metsamassiivid tol ajal. Ja sisu poolelt on nüüd siis näide Nargen vrakilt. Ma rääkisin, et sealt on päris palju keraamikat üles toodud ja ühe väikese keraamilise poti sees oli mingisugune vaik. Ja et see rastab. Aga aimugi, mille jaoks seda võidi kasutada. Et kuna leiti ka apteekri riistuselt pealt, siis võib-olla on mingisugune seos alkeemiliste ja keemiliste protsessidega. Aga on ka arvatud, et kuna on leitud selliseid pomme varem sarnase kujuga, et siis võib-olla on ta hoopis pomm. Et kui nüüd kellelgi tekib mingisugune loodusteaduslik analüüsi idee selle kohta,
et kuidas võiks teada saada, mis asi see on, siis ootame rõõmuga kirju ja sõnumeid ja telefonikõnesid. Aitäh!